Var maes oa paoulig a war gwechal. Ja. Ne jamais ket tout d'un deux de labour, monsieur a war. Ja, wel mijn bij Pigor. Eigenlijk Pigor zo. Périgord. Zo developer. Pigor, ja. Zo developer de gwella. Pas gwella vir Bretagne, car Bretagne zo eko. Primeir kan zo afwen garavals. Na de zo eet garavals. Hubes geld tout den draha. Ja, dat. Oh, ja, agrede. Grede. Agredie. Agrede. Ja, ja. Mais een duurde nog l'assemblage. Me pa nou ket d'un deux de labour bar fro am de bler hien de labour. Então, man, er entre Rio Brazo. Rio alle heen. Lima gaan laber. Hebben ze bij de hoor, maar... Ja, komt dit. Nou, het is een beetje beterapes. Dat is usine. Ja. Waar het allemaal een wisselblad. Ah, o vech bla. Ah, ja. Ah, ja. Ret in mondo kid me. La moet er portemonnaie waar in mondo straat. Ja. Waar wel mannen. Ne oa ket braz a war ou plas evit... Oh, non, non. c'est un guitar. Non, Po ket be vas a war. non. Me penaos ne ver evit mon da den e betra ouz e gisen e. Rid a oa bedoc'h ni madrese men tu bedoc'h. Ja. Ja, mais non, chef d'équipe, Chef d'équipe, hoor. chef d'équipe, herga chef d'équipe, en vi runt om mål om meron ki. Ja, men jeg om mer har on dit. Puis hier dan. Ja, me yon basa ye var mez a glas tud vale sene. Nikit, hij was han. Ja, wat han Hij was han den tia. den tjell. Platara. Ah, ja. Hij gassen op. Ja, dus we die gent om de kast aan. Puis de telefoon ter entre west. Ja, ik ga nou brengen. Ik ga nou Dat je want cadeau. grizzle. Trizol, oui, dans l'Oise. Dat de goed. Patigate? Pas zeker maar. Sei dat. Ja, maar Saint-Ouen domo noemde. Saint-Ouen om bij Blaus. Me pe eus koz da ye vreton edeno puer tu deus ar ro ne oin kalmo da labour petra man... De groep vision dan bosset. Hij een dieve spion aan trainen. Ben je die droog. Breton dat Bruxelles de renders wie de brute wie dat had. Sorry voor een dut. A Brusian o ganor he. Ah, wat kit. Oké. Maar naar aan echt maar hoor Ah, ja. Oh ja. Ah, oa gale tut. Bretonne de one. Ja, remme heel. Zo'n ik bretonne. Ah ja. Ah, ja niet Breton. O bien tu deus Bolazec e ye assemblé. O dus pa. Ja, dus Bolazec, Plurach, Carnot, de Screen. Hij gaat uit de droog of zo. Ja. Peter ne va o labour ne he. Om laber Denny. Pieter wat de laber bij nu zien. Peter bizon ba fura show. Pitaliation quoi. Nunca vi barse. Non, on ne dit on point. Mais alimentine. A bizon ba en diffusion. Nunca vi me ba double asmas. Nou, waar la bidene. A gulba be ba Saint-Ouen au Morne. Ja. Ah ja. Pegeit e zomer. Oh, de is anter trimis is show. Mais dan gorie die en tamahan. Heb ik een ba Bretagne ook weer door kalsko. Nou nee. Da geen rem ko gwaldula de stra. Eeuw dan. Eeuw. Meer rem bit. Ja. Peter labour bum di a ver a vigret pa ye regisen. Ja, maar gis wie gezegd zo laber quoi. Enfin, on équipe non, ça on équipe D wie quoi. Ribis de non, je repose à l'andi. Moi je vois je var. Puis nu zijn haar te kit quoi. En dan mis commence. Me Peter ne vigret bez an usine se ne he. Dan stuk gaan betrabs. Ah, ja. Ah ja. Nu zijn betravier. Maar rest zo gante. Wil der place obi en rem de staget en nevrase. En nie wa ba nu zijn die en zijn hoye de sam. HM quoi. Dagen door de soos, quoi. Ah ja. Penaos oa gul a Breton et gant a dut deus ar vro. Oh, we retourne loe maar war quoi. Ma da war. Oh ja. Ja. Wanneer kan de tuder vro. Ja, oan ki konsidere den temig gies lonkerien. Oh, was er gwaldulet ba obi wanneer no de wimba. Maar ja, bij wanneer no geef man aan. Ah ja, medo. Zes op patuna. Me ma oa reveille no plas am peus ket ber c'hoant da jo mene. Ah dan, bij wanneer spura no bien wie get janto. He wat die medene. Zo deed je. Ja, ah dan, me makke bejonget. Ah dan. Nou, Ai me da war ben ne he. Ja, dan. ja, Pedro. Ja, pero dan ja dan. Je weet na telefoon te gasson. Nous autres, die meer déjà 63 ans zo. 1929. Triblo a trejun. Ja, tribla terug in de boys, bim ze gewis kennen. Bim ze gewis kennen. Zo tribla terug in de boy om die meer. Me paola war e oa an douar am ouz pen e oa beien ar plas an douar oa paoulik deja. Ja, no, scamu wa kon. Scamu bas. Poro an duur, da an duur e lanyo vi gul laga ni. No, ja, ne, wagen ne. Wacht me lanyo ganem kaima. Ura, ja. Ja, lanyo tot een duur zo goed. Ze renjera ma plura. Zo wie die frisse goede dan menaka dalbe. Ganeni wa imperasheno, anke die frisse na manne be. Se du poe ke kalzadra da vers an he. Wacht ga ni dra nan. Nan mi is de gol vi scho vi. Ja, waar ze wie tamma man, waar ze die diu. Is gegebe sich. Die vele die ga propriétaire par là pe mo vet. La havia un entretien mestra. Ja, pe vi je que die vele comme. Da où il ko na and there is un propriétaire. Ah, ja.
Figen ni war ni men mirurien. Ah ja, Ja. je met Mirorien kon. Ja, meer zo in. Ja. Ba ma ge peus lavare de francisen en dut nim rassemble orberne gwechal. Vi pet an nim rassemble en dut. Vi labor. We try. Vi tror vun, vi skjærer vun. Eller jeg bremmer mekanikk til den tro. Ik ben me nu kin. Jeg bremmer skal ut in een Duitse partie met hebben wordt. Is er weer labo bramme met eigen me. Oh ja. Migreer die zit ja. Oh ja. Ah ja, we shall. We ben mechaniek doet. We eerst de mensen eerst dragen gar wit. Bon. Nee, ja, de verste wil het. We weten de straf winnen. Winst wel. Maar wie is de nu op een pregeruut en die wie zo aan. Maar wie er die weet, wie laat horen, hier laat elke baan. Ze moesten we daar wacht bij de nuur. Zetten aan. Ik word toen draag bij de mond. Ja. Dit is ook dat ik hier mon bumde de dro haar de buit. Ah, dat is zo duize. Reden was zo de wie hem strak. Zo de wie een kapaan die mee zullen in bremmen. Nou. Nikke me moot kin no. Nikke me moot laber. Zo duize waar rood noos da mata. Ah ja, dat. Ja, bril mijn mees no en die. Maar mijn mees no en die. Dus ik me juist go ne door. Waar rood. Ja.